¿A esto llaman soldados? Son campesinos con machetes, pelados sin botas, se burló el oficial realista mientras aplastaba con el tacón un grano de maíz en el suelo de la plaza. Levantó un mapa manchado de vino y marcó con tinta espesa. Plaza Dócil, dijo, y varios rieron con los sacos rojos tensos en los hombros. El sol rebotaba en la hebilla dorada de su espada y el polvo se pegaba al sudor de los reclutas, como si la tierra también escuchara la insolencia. Nos abrirán las puertas por miedo, remató, sorbiendo un trago de metal dulce desde una petaca. Nadie en ese puesto supo leer la grieta que corría por el borde de la mesa. Esa risa iba a quebrarse en la garganta. Ese mapa iba a arder. Lo que llamaron chusma iba a mancharles el uniforme. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Al otro lado de la calle, el aire olía a grasa de cocina, a cuero viejo y a pólvora guardada en latas de galletas. Un minero apretó con la quijada el cuero de una correa y ató un tubo feo a un fusil ajado. La madera estaba astillada pero firme, y su mano temblaba no de miedo, sino de hambre de resolver. Otro sacó clavos de una bolsita de manta y comenzó a sembrarlos en una tabla que brillaba con aceite quemado. Los más jóvenes llenaban frascos con pólvora y mecha torcida, y un anciano, con el sombrero roto, hacía señales calladas con los dedos. Nadie hablaba en voz alta. Se oían respiraciones lentas, el roce de las yemas sobre metal, el nudo que se ajusta en silencio. En la esquina, una mujer repartía agua dulce con canela. Los nudillos blancos sostenían la jarra como si fuera un estandarte. Habían escuchado por semanas que los peninsulares estaban marcando pueblos con tinta fácil, sellando paredes con palabras ajenas. Plaza Dócil, vecinos obedientes, cabildo fiel. Venían de ganar en otras tierras, de cruzar el mar con el pecho inflado, pensando que aquí el sol obedecía sus relojes. No entendían este suelo que se agrieta y se endurece cuando alguien pisa demasiado fuerte. La lista de plazas ya estaba en el bolsillo del oficial, con nombres que no sabían pronunciar sin torcerlos. Su error fue creer que los nombres obedecen a quien los escribe. Aquí el nombre se gana con sudor y con sangre. Y a cada marca de tinta se preparó un raspón de navaja en la madera, un camino entre jacales, una frase hecha de tierra. Hoy no van a pasar. El primer golpe no sonó como un cañonazo. Sonó a puerta que se cierra y a piedra que cae desde una azotea. Una lluvia de tejas, botellas, clavos, piedras envueltas en trapo, se vino abajo como si la calle se volteara. Los uniformes brillantes se tiznaron en un respiro. El oficial levantó la espada para ordenar fuego, pero un tubo de metal, atornillado a un fusil viejo, escupió un rugido corto. El humo le picó los ojos, el pecho se le llenó del olor agrio de pólvora fresca y la voz se le quebró. El polvo se pegó a la lengua, el sable se sintió más pesado, y la sonrisa de hace un minuto quedó colgando en el aire como un trapo mojado. Los de abajo empujaron carrozas atravesadas y puertas viejas sobre la calle, haciendo una garganta donde el enemigo tendría que meterse de uno en uno. Las sogas estaban tensas como venas, el aliento corto. Un jinete sin silla, con los pies descalzos pegados a una yegua sudada, dio la vuelta por un callejón y desapareció. Iba a cerrar el otro extremo con un costal de piedras y dos trancas. La madera rechinaba con un ruido de hueso. En una esquina, un niño sopló sobre la mecha de un frasco y la llama bailó azul. El vidrio tembló en su mano, caliente, listo. El oficial realista lanzó su orden tardía, pero la calle ya no obedecía su voz. El eco tenía dueño. Desde el techo de la alhóndiga, un campesino con camisa de manta amarrada a la cintura se agachó como si abrazara el suelo. En la espalda
Llevaba una losa amarrada con reatas que le raspaban la piel cruda. La piedra olía a sol y a polvo viejo. Le dijeron, no pasas, no puedes. Y él, con la cara tiznada y los labios resecos, apoyó la mano controlando el temblor y caminó encorvado bajo el fuego. Las balas daban en la piedra con sonidos secos, como granizo. Por detrás, las manos levantaban una puerta para quemarla y avanzar. La madera chasqueó, echó humo negro, y el grito se pegó al techo. Arriba, la disciplina se hizo miedo, y el humo quemaba los ojos de quienes creían que esa bodega era su muralla. El realista que llamó Plaza Dócil a ese cuadro de mercado sintió el gusto acre del miedo bajándole por la garganta. Vio cómo los pelados no retrocedían ni para tomar aire, cómo aparecían por entre costales de grano y sombras calientes. Uno se limpió la sangre de la frente con el dorso de la mano y siguió empujando. El estandarte, manchado, no tocó el suelo. La pólvora hizo su trabajo en armas que no lucían, y la piedra hizo la parte que siglos de cantera enseñaron. Esa entrada, marcada en mapa con tinta soberbia, fue obturada con tierra y voluntad. Los tambores del enemigo callaron a sacudidas torpes. La corneta se ahogó en el humo, y la frase, «Esto es ejército», se volvió susurro de escapatoria. Se corrió el rumor hasta Cuautla, otra plaza dócil que el mapa español daba por descontada, una ciudad que supuestamente se abriría con 3 cañonazos y una carta sellada. Pero al acercarse, los oficiales olieron otra cosa. Carne cansada que no se entrega, patios apisonados con huellas que no huyen, alimentos racionados con manos que no tiemblan. Dentro, Morelos y sus hombres habían aprendido a respirar entre balas lentas, a aguantar hambre como se aguanta el lomo de un animal en brama. Los muros estaban parchados con adobe fresco y madera chamuscada. Cada esquina una caja de resonancia para el trueno chico de fusiles curtidos. Afuera, la soberbia buscó asiento, pero no lo halló. Descubrió que para entrar, primero había que merecer cruzar el polvo. Los días se hicieron caldo espeso. El enemigo que marcó rendición pronta, en su cuaderno, empezó a pedir refuerzos con la tinta goteando. Dentro, las mujeres cortaban pedazos de lienzo para vendajes. Los niños cargaban agua en botes abollados. Un hombre soplaba la mecha hasta que quedaba rojiza como una brasa calmada. Un tiro mal medido reventó en un muro y la nube apestó a pólvora húmeda. Nadie apartó la vista. No retrocedieron. Cuando por fin intentaron asalto, el empedrado les mordió las botas. Hoyos cubiertos, gatos de hierro, alambres tensados con clavos. El primer escalón lo subieron con paso de desfile. El segundo con cuidado. El tercero ya lo subían a 4 manos y resbalando. La bandera peninsular dudó al viento, tironeada por la incertidumbre de su propio palo. En Oaxaca, donde pensaban dormir entre arcadas silenciosas y obedientes, la noche se les llenó de sombras con machete. Los jinetes locales, pobres de silla y ricos de coraje, cerraron los accesos con fogatas que olían a mezquite húmedo. El viento llevaba la ceniza hacia los ojos del invasor, y esa picazón se volvió símbolo de su incomodidad. Los trapos mojados apostados en ventanas apagaron mechas enemigas como bocas que se niegan a hablar. Los insurgentes improvisaron puentes de tablas sobre zanjas propias para salir por donde no los esperaban. El enemigo, acostumbrado a salir en cuadro perfecto, se vio obligado a agachar la cabeza para cubrirse del cascajo. Era un lenguaje nuevo para ellos, el del suelo que se enoja, el de la calle que muerde. El oficial que había trazado con su pluma los círculos de control, uno por uno, vio cómo se volvían pequeños incendios. Acapulco, que en sus papeles era un muelle sumiso, devolvió con salitre la soberbia. Los cañones tronaron desde baterías disfrazadas de sombra,
y los lanchones bailaron torpes entre remos que no obedecían. Una noche de luna reventó en disparos cortos desde barrancas que olían a mar podrido, a algas resecas. El ruido de metal golpeando roca llenó el aire, y la voz que llamaba a formarse llegó sin cuerpo, como si el cerro mismo la gritara. Esa geografía, que creyeron un dibujo fácil en un despacho, se volvió musculosa y sin clemencia, y la tinta sobre el mapa se corrió como lágrimas. Se supo del norte que los mineros habían aprendido a dirigir el barro igual que el fuego. Un tubo atornillado a un palo, un cuerno de pólvora, un saco de clavos, y la voluntad de no soltar la vereda. Los españoles, al verse detenidos por manos ennegrecidas de carbón, rieron al principio. Pelados con herramientas, dijeron. Después vieron los hilos de cobre tensados al ras del suelo, los círculos de vidrio molido oculto bajo paja, las sacas de grano convertidas en parapetos. El primer caballo resbaló, y los cascos descalzos arañaron piedra. Un látigo de fuego cruzó la calle desde un balcón y prendió en una casaca que olía a sudor salado. La orden de avanzar se convirtió en «cúbranse», y de ahí a «retirada» hubo apenas un hilo de voz. No fue un estallido único. Fue una rotura lenta de su manera de entender el mundo. Meses de pensar que México iba a doblarse al primer grito se convirtieron en años de callejones que muerden, de pueblos que no se callan, de campanas que suenan para cerrar filas. Cuando quisieron imponer el plaza dócil por hambre, la comunidad le sacó la vuelta, compartiendo un maíz contado, moliendo apenas lo necesario, escondiendo sal en ollas con doble fondo. Cada rancho tenía su truco, cada barrio su respiro. Un niño con los pies descalzos supo llevar mensajes por veredas como si nacieran de sus talones, y un viejo con la vista cansada acertó el tiro que faltaba. El enemigo empezó a mirar los techos como amenazas, las puertas como trampas, el viento como mensajero ajeno. El sol de Veracruz carbonizó su altivez. San Juan de Ulúa, ese colmillo de piedra clavado en el agua, les parecía garantía de supervivencia. Desde ahí mandaron cartas en papel grueso, con sellos que pesaban más que la realidad. Dentro de la ciudad, los mexicanos apretaron los dientes y los cinturones. La escasez se volvió disciplina, el hambre, plan. Se cavaron trincheras con cubetas prestadas, se apuntalaron paredes con maderas rescatadas de botes rotos, y la mar escurrió su sal sobre cada herida, recordando que nada se cierra sin que el agua lo intente abrir. El enemigo acercó sus botes pensando en desfile. La espuma les golpeó las caras. Los cañones viejos tronaron con dignidad, y el eco se quedó pegado a los muros como pintura húmeda. Se encontraron con hombres de monte, curtidos por el viento del sur, que sabían desaparecer detrás de una hoja. Jinetes que olían a cuero húmedo y a tabaco frío se deslizaban por veredas de arena, dejando huellas que el aire se tragaba. Al principio, los peninsulares no le creyeron al miedo que les erizaba el cuello cuando caía la tarde. Son pocos, decían. Pero esos pocos se multiplicaban cuando el sol se iba, y cada fogoncito que se prendía en la distancia era una pregunta sin respuesta. Lo que llamaron falta de disciplina era de hecho un pulso en común, dar y quitar golpes como una marea paciente. Les costó meses entender que la noche en México no duerme si hay una bandera extranjera respirando cerca. El enemigo buscó romper con castigos públicos, colgó amenazas en paredes, marcó con tinta que olía a tinta, sin saber que aquí el olor que manda es el del comal y el del campo. Cada papel con sello fue un pedazo más de leña a una molestia que crecía. En las madrugadas, manos en silencio arrancaban los avisos y dejaban en su lugar una cruz de ceniza o una frase escrita con carbón. Aquí no.
Sus tropas comenzaron a andar con ojos clavados en las esquinas. Su estómago se les cerró cuando mordían tortilla ajena. La ciudad, que ellos apuntaron como dócil, respiraba como animal acorralado que ya no planea huir, planea morder. En una de esas plazas domadas por la tinta, un cura alzó la voz no para dar misa, sino para cerrar filas. Los hombres dejaron la azada apoyada en la pared y levantaron cualquier cosa que pesara. La campana, rajada, sonó como un corazón que aprende a latir fuerte. El oficial que venía con su cinta de marcar en el bolsillo miró alrededor y no vio caras angustiadas. Vio chins apretadas, dedos rígidos, ojos que le devolvían el reflejo de su propia figura como si fuera leve. El primer intento de toma fue devuelto por un coro de ruidos pequeños, piedras golpeando botas, palos en las pantorrillas, el retumbo de un piso mal hecho que se vuelve útil bajo pies enemigos. Su silbato se ahogó en saliva espesa. No había orden que ordenara aquello. Más al norte, un contingente español se encontró con cactos como lanzas. La púa se clavó en su orgullo, y la arena lo hizo estornudar arrogancia. Los insurgentes habían tomado los caminos largos, esos que los mapas soberbios dejaban en blanco. Ahí, lejos de las balas perfectas, las mulas cargaron cañones desarmados en piezas, y arriba los montaron de nuevo, simplificados. Cuando el enemigo llegó a la curva, pensando en ver un cuello dócil para cortar, recibió una descarga corta y fría, tan precisa como la experiencia. Se callaron de golpe las bromas. Alguien quiso recordar la canción de marcha y se le quebró. Los sombreros de palma parecían sombras de rocas. No eran moldeables. Eran duros como siempre. En el río, pensaron cruzar como si fueran entrenamiento. El agua les acarició los tobillos con ese engaño de caricia que es amenaza. Del otro lado, un grupo de milicianos mezcló barro con pólvora para tapar respiraderos y cambiar el viento. La primera fila, con cascos brillantes, avanzó con la misma sonrisa con que habían entrado a otras villas. La segunda comenzó a dudar. La tercera ya no sonreía. Del monte salió un caballo flaco, con un jinete de mirada paciente. No disparó. Avanzó quieto, hasta que el ruido del agua se volvió lo único que escuchaban, y entonces toda la ribera explotó en voces y tronidos. El oficial alzó la gorra para ver mejor y recibió arena en la boca. Tenía sabor a realidad. Llegó su intento más tardío, cuando pensaron, esta vez sí. Un general peninsular, el babero bien planchado, desembarcó con idea de desfile. El aire de Tampico le pegó húmedo, con olor a sal que no pide permiso. Descendieron al muelle con paso largo, buscando los aplausos que sus cuentos prometían. Encontraron machetes afilados con agua de río, fusiles con parches que no fallaban, ojos curtidos por tantos amaneceres vigilando la propia tierra. Los pobladores de la costa, acostumbrados a negociar con tormentas, no negociaron ahí. Se plantaron como pilotes clavados en fango y les cerraron la boca. Lo que llamaron Operación Sencilla se convirtió en retirada bajo lluvia, empapados no solo de agua, sino de vergüenza. En los cerros, Vicente y los suyos hicieron de la paciencia una estrategia que no se anota fácil. Bajaban cuando más dolía, golpeaban donde nadie les escribió que se podía. Al enemigo se le agotaban los adjetivos para decir cobardes, sin mirarse al espejo. Lo que veían como huida era cálculo. Lo que llamaban silencio era un cuchillo guardado. Cada rancho que creyeron dócil tenía un pariente en el monte, una mula escondida, un sendero que no perdona la prisa. A los peninsulares se les mojó la pólvora del alma. Empezaron a escribir cartas con excusas, a levantar listas de bajas que sonaban a listas de lecciones, y la frase «no esperábamos resistencia» se les volvió muleta para su memoria.
Por la noche, junto a una cocina negra de humo, un insurgente levantó el pañuelo y dejó ver que la mano le temblaba. No era miedo a morir. Era la conciencia nítida de que el siguiente minuto iba a pesar. Respiró una vez. 2. Puso la oreja contra la madera y escuchó botas en el patio vecino. El olor del guiso en el comal se mezcló con el de la pólvora lista, y esa mezcla se volvió su bandera en la garganta. En la casa de enfrente, una abuela escondió a los niños bajo la mesa, y no tembló cuando la puerta vibró con la patada enemiga. La madera devolvió un golpe sordo, como de corazón terco. El mundo ahí adentro no iba a obedecer un reglamento ajeno. En cada intento de marcar obediencia, México puso una cicatriz, una pared que ya no fue blanca, una calle que ya no resonó igual, un nombre que ya no se pronunció sin respeto. Los españoles, acostumbrados a que la tinta bastara, descubrieron que aquí se escribía con polvo grueso. Un caballo resopló fuerte y llenó de vapor la tarde. Un oficial guardó la pluma una hora entera, porque no se animaba a poner el siguiente punto en su mapa. La pluma pesaba más que su espada. En una esquina, un niño dibujó con carbón una figura simple, un machete junto a una milpa. No fue arte académico, fue aviso. La arrogancia también sangra. Sangra distinto, escandalosa al principio, silenciosa después, como quien evita admitir el dolor. Varios intentaron regañar a la geografía. No pueden cerrar caminos así. La montaña les respondió con piedra suelta. Varios quisieron humillar a las gentes. Entreguen al cabecilla. El pueblo respondió con silencio de entierro y ojos que parecían espejos sin perdón. Varios prometieron clemencia si se abrían las puertas. Las puertas crujieron y se cerraron más. La tinta corrió entre dedos sudados. La palabra dócil se volvió ruido tonto en boca seca. Al final de cada jornada, los invasores se contaban historias antes de dormir, para convencerse de que mañana sería distinto. Y la oscuridad les devolvía la misma pregunta. ¿Y si no? Los que se creyeron dueños de los horarios aprendieron que aquí el ataque llega cuando el cerdo está en el asador y cuando el gallo aún no canta, que la ceremonia se rompe con una pedrada y que no hay corneta que tape un coro de voces decidido. El enemigo quiso explicar la resistencia con palabras que nunca se aprendió. No supo decir hambre sin que se le cayera la voz, ni decir barrio sin que se le trabara la lengua. Aquí se dice con la boca llena de polvo, o no se dice. Cuando por fin aceptaron que sus marcas en el papel no valían, intentaron borrar sin saber que ya estaba escrito al revés, en el pecho de los que no retrocedieron. Los jinetes que parecían harapos resultaron ser manos con memoria. Un caballo flaco, bien guiado, pasa por donde no entra el orgullo, y ahí estuvo la ventaja. Los invasores intentaron desplegar su línea, medir distancias con pasos enseñados en otra orilla del mundo. La vereda se les burló, les cambió el paso. Los cactus, el polvo, la sequedad, fueron aliados transparentes del que conoce su casa. No hubo alma dócil donde ellos creían. Hubo guardia vieja en pies jóvenes. Y una cosa que sus manuales no nombraban, ganas de que el nombre México no fuera una nota al pie, sino la página entera. Cada tropezón de bota extranjera fue un aprendizaje que aquí se celebró con puños apretados y susurros. Cuando la comida empezó a faltar, no faltaron ganas. Los insurgentes aprendieron a medir los días por la sombra que hacía la claridad en la pared, por el sonido del viento en la milpa, por el olor de la tierra después de 5 tiros. Rebotaban los disparos en la memoria antes de tocar el suelo. Alguien apretó la bandera con los nudillos blancos, no por ceremonia, sino para que no se la llevara el aire malintencionado. Un oficial español miró desde lejos ese paño sucio de gloria ajena y sintió que le pesaba la garganta.
No supo traducir lo que veía. No estaba en sus hojas. En este pulso se quemó un mapa. Se quemaron palabras. Se quemaron pretextos. Los papeles con listas de plazas se volvieron cenizas pegadas a botas cansadas. Y sin embargo, cada mota de ceniza parecía una promesa de que nadie que quisiera mandar, sin pedir entendimiento, iba a dormir tranquilo. Un grito se volvió hábito. Un silencio se volvió arma. El enemigo, que se reía de machetes mal afilados, terminó rebanado por el filo de la constancia. Cambiaron su vino por agua amarga, sus arcas por bolsillos vacíos, su piel por cicatrices que no presumirían en ningún salón. Se retiraron de unos muros para probar suerte en otros, solo para encontrar la misma respuesta. Un coraje en los ojos, una forma distinta de agarrar el mismo palo, un olor a humo que anunciaba que esa cuadra no se abría. En los zócalos, en los atrios, en los puentes, dejaron pedazos de su orgullo pegados con sangre. Se llevaron souvenirs que no querían. El recuerdo del grito de una mujer que no permitió que le arrebataran la olla, el peso de una piedra que les rozó las costillas, la sombra de un niño que les atravesó el paso con una mirada vieja. La palabra dócil se volvió ironía amarga en sus bocas agrietadas. Para los que creían que la guerra era desfile, México mostró la ruta real. Arroyos marrones, espinas en los calcetines, campanas rajadas que tocan con autoridad, gallos que se confunden con clarines, paredes tatuadas de humo. No hubo descanso. No hubo permiso. La madrugada fue aliada del que defendía, y la tarde un recordatorio punzante para el que quería ponerse cómodo. Cada intento de volver al orden fue respondido con un desorden que tenía nombre y apellido: dignidad. No se podía dormir con el sable pulido cuando afuera alguien afilaba paciencia. Y cuando al fin se vieron forzados a retroceder, lo hicieron caminando sobre pedazos de su propia soberbia. Eran los mismos que entraron riendo, pero ahora con la mirada arrugada, con la espalda cargando un cansancio que no da medallas. Dejaron atrás los papeles con sellos que ya nadie recogía. Dejaron muelles con tablones flojos. Dejaron plazas donde la gente volvió a hablar en voz alta. Su regreso no fue ceremonia. Fue una fila desordenada, una suma de pasos que pedían tregua al suelo. Y el suelo, que es de los que lo trabajan, les cobró cada pisada. Años después, en una fonda de puerto, un veterano español con manos temblorosas dejó caer una moneda y la recogió con dedos que recordaban los pellizcos de cactus. No lo dijo en voz alta, pero su silencio contó la crónica de un país que no admite la etiqueta de dócil. Había cruzado mares convencido de que la disciplina de su uniforme era igual a derecho. Aprendió que aquí el derecho se gana al calor de la plaza y el juicio es la propia comunidad con su memoria. Miró a lo lejos el castillo de piedra que creía eternidad y vio, en cambio, el rostro de quienes lo rodeaban, firmes. La mar olía a derrota y el aire a respeto. Hubo nombres que la historia oficial quiso empujar al borde, y sin embargo suenan nítidos en las cocinas y los patios. El Pípila con la piedra, Morelos en su sitio, Bravo guardando una puerta como si fuera su propia casa, Galeana montando con parsimonia, Guerrero negándose a doblar la rodilla. Son nombres que el enemigo aprendió a pronunciar con el mismo cuidado con que se cura una herida. Cada uno de ellos fue una muesca en el palo largo del tiempo. Los oficiales que los habían despreciado, en sus informes, hablaron de los insurgentes, como si nombraran un clima que no pudieron predecir. Y ese clima era México, pesado, inevitable. El mapa de plazas dóciles no sobrevivió al polvo de los caminos. Se deshizo como pan viejo en un aguacero de gritos que no se callaron. Donde decía obediencia, apareció una fogata encendida por manos duras. Donde decía
ruta despejada. Se levantó un parapeto de sacos y amor propio. Donde marcaban Casa Franca, se oyó el cerrojo correr con un golpe seco. El invasor intentó dibujar de nuevo, con trazos más gruesos, con tinta más negra. El papel no aceptó el engaño. Cada intento nuevo era un recordatorio de que el mapa no es el territorio, y el territorio aquí tiene memoria y dientes. Al final, cuando las banderas se fueron y quedaron los patios, México siguió ojeando el horizonte con la misma calma alerta. No hubo desfile para despedir al que vino a imponer. Hubo trabajo. Se barrió la plaza, se reparó la puerta, se cuidaron las heridas con sal y paciencia, y se contaron las historias al oído, con voz baja pero firme, para que el siguiente que piense en marcar obediencias falsas, escuche el rumor que asusta más que un cañón, el rumor de un pueblo que ya decidió. Ese día se entendió que aquí no hay plazas dóciles, hay barrios, hay pueblos, hay cerros, hay mares, y todos, si los provocan, muerden. Las botas extranjeras que pisaron estas calles no olvidaron el sonido que hicieron al tropezar. La vergüenza aprende rápido a caminar de puntas. Sus informes, enviados lejos, llegaron manchados de disculpas. Hablaron de clima adverso, de logística fallida, de imprevistos. No se atrevieron a escribir lo obvio, que la gente les perdió el miedo y les quitó la sonrisa. En el fondo de algún armario europeo hay todavía un mapa con marcas de plazas que aquí ya no existen como ellos las dibujaron. Y en el fondo de cada cocina mexicana hay una certeza que se sirve caliente. No se doman patios ajenos. Todavía, si uno pone la mano sobre la piedra de una vieja barda, siente el latido de esos días. 2 golpes y un silencio. 2 golpes y un silencio. Así aprendieron a contar los que se quedaron para cerrar el paso. La textura áspera recuerda los dedos curtidos que la alisaron entre balas. El olor a cal vieja trae la fotografía de los que no se fueron, aunque todo decía, váyanse. Y en esa memoria áspera hay espacio para una sonrisa pequeña. El invasor dejó la plaza con la cabeza abajo. Se llevó el ruido de su propia risa rota. Se quedó aquí lo que debía quedarse, la decisión. Por eso, cuando alguien diga que México es lugar de obediencias, conviene recordar la tinta derramada sobre suelos que no obedecen. Ese día en que se rieron de machetes y palos, aprendieron que el arma más fiel es el cuerpo que no renuncia. Ese otro, en que vinieron por mar creyendo que el viento ayudaba al que amenaza, se toparon con un puerto que se cerró como puño. Y aquel, en que creyeron ver plaza dócil en un zócalo soleado, fueron recibidos por sombras con la mirada dura. La geografía no se humilla, se cansa de esperar y actúa, y al que llega con soberbia, lo sienta de golpe. En la mesa del comandante realista, la mancha pegajosa de vino se mezcló con una costra de polvo, y la palabra dócil perdió forma. Un ayudante intentó limpiarla con el dorso de la mano, pero ya estaba seca. La pluma se trabó. Desde afuera subió un rumor de pasos coordinados que no eran suyos. Un grito breve cortó el aire. La silla raspó el suelo. La lámpara de aceite dejó caer una gota que explotó en olor fuerte, y ese aroma mandó más que cualquier grito militar. Alguien entró con la cara tiznada y la ropa húmeda. No traía papeles, traía verdad. Los ojos del enemigo, hinchados, miraron por primera vez a nivel de los ojos de quienes decían, esta calle es mía. Se vieron iguales en altura y distintos en destino. La espada, tan bien pulida, se volvía absurda contra un palo de escoba que sabía dónde y cuándo. El estandarte colorido no valía ante un rebozo usado como cuerda. El brillo fue cediendo ante la opacidad tenaz de la vida cotidiana. No pudieron con eso, porque no se trataba de matar a un ejército, sino de anular un gesto,
el del que llega a mandar la vida ajena sin pedirla. Eso aquí encalla, raspa y termina por romperse. Al invadir, trajeron campanas propias para su misa de victoria. Se fueron escuchando las campanas de otros que les marcaban un ritmo distinto, el del entierro de su arrogancia. Trajeron hebillas, cintas, bordados. Se fueron con la ropa cansada, sin lustre, sin bordes. Trajeron palabras de arriba. Se llevaron silencios que pesan. Trajeron mapas. Se llevaron cenizas. Trajeron instrucciones. Se llevaron cicatrices. Y México, entre gritos y polvo, se quedó de pie, con la mirada recta, sabiendo que el próximo que quiera marcar obediencias, sin pedir permiso, va a tropezar en el mismo sitio. No fue suerte, ni milagro caprichoso. Fue la suma de manos que sabían el peso de una piedra, la temperatura del metal, el grosor del cuero, el sonido de una mecha rendida y de otra viva, el ritmo de un caballo cansado que aún corre si el motivo es bueno. Fue un país sin nombre todavía, pero con el pulso ya puesto en cada barrio. Fue memoria en construcción y futuro en la garganta. Cuando la historia quiso hacer recuentos, encontró números torpes para explicar lo que se cuenta mejor, con cicatrices y con el silencio ese que solo acompaña a los que no se rinden. El invasor dejó de hablar de docilidad y prefirió callar. Y si alguien pregunta por qué no funcionó el mapa de plazas obedientes, basta mirar a la señora de la jarra agrietada, al viejo con el sombrero sin copa, al niño con los pies sucios, al minero con los dedos quemados, al jinete sin silla, al que ata con alambre fino una pieza fea que va a disparar. Esos rostros, juntos, son peor que cualquier fortaleza. No obedecen líneas sobre papel, obedecen la propia respiración. Coordinan con la moneda que cae, con el trueno que se viene, con la sombra que se inclina. Esa música no se escribe desde lejos. Se aprende aquí, y quienes la intentaron ignorar terminaron bailando al ritmo del susto. Quedaron recuerdos que no marchan en ceremonias, pero que sostienen. El olor a patio barrido después de un tiroteo corto, la marca del humo en la pared de adobe, el zinc torcido de un techo que vivió una bala, la cuerda peluda que aguantó una puerta en la noche, el grito de aviso que recorrió la calle como relámpago manso. El enemigo quiso reducirlo todo a informes. Las paredes no se dejan. Se quedaron con la memoria de una ciudad que se levantó con los pies descalzos y la cara levantada. Esa, y no otra, fue la lección que cruzó el mar y se hizo rumor en boca de quien no volvió. Los que vinieron a civilizar costumbres se encontraron con usos que no piden permiso, con rituales de defensa que no acatan reloj, con terquedades que curten la espalda. Aprendieron que aquí el saludo se da de frente y el aviso se cumple, que la palabra empeñada pesa más que un decreto, que el respeto no se arranca a tiro limpio. Probaron a empujar. El empuje les regresó con interés. Probaron a prometer. La promesa no cubrió la primera rodada de machetes contra el aire. Y probaron a ser crueles. La crueldad les plantó enfrente una dignidad que no se deja. Les devolvió la mirada hasta que bajaron los ojos. Algún cronista minucioso escribió, con pulso más honesto, que el sonido que más recuerda de estas tierras no fue el de las trompetas, sino el de la respiración colectiva antes del choque. Una inhalación larga, una exhalación contenida, como quien está por cargar un costal pesado y sabe que, una vez arriba, no lo va a soltar. Ahí está la clave que ellos nunca anotaron. El peso compartido vuelve a cualquiera más fuerte. El enemigo, que prefería filas rígidas y órdenes gritadas, no supo qué hacer con una decisión que no tiene esquina por donde agarrarla. Y esa decisión fue más dura que sus muros. Quemado el mapa, festejado el aguante con tortillas y sudor, México siguió camino con el mismo paso.
No hay épica en el plato del día. Hay continuidad, hay oficio, hay mirada que revisa el cielo antes de asegurarse el sombrero. Y hay una advertencia quieta en cada plaza que una vez quisieron marcar como dócil: aquí no entra cualquiera, ni de cualquier modo. Se puede venir a trabajar, a aprender, a vivir, pero a mandar, sin entender, se viene a estrellarse. Eso lo aprendieron los forasteros en carne viva, y el eco de su lección se escucha todavía cuando el viento raspa las esquinas. En los puertos, en los llanos, en las sierras, quedó esa frase hecha fuego: no somos dóciles. No es desafío hueco, es inventario, porque hay hambre, sí, hay cansancio, hay heridas, pero hay también lo que nadie les supo medir: la voluntad de morder si los provocan. Los que llegaron seguros de desfilar dejaron huellas blandas, como de paso apurado. Las huellas de quienes defendieron se quedaron más tiempo, marcadas en piedra, hechas surco. Cuando llueve, las llena el agua, y es como si el país bebiera de sus propios pasos. Que no se olviden las escenas pequeñas. Un oficial tirando el penacho de su casco para correr más ligero. Un insurgente atándose con calma la cinta en la pantorrilla antes del choque. Una mujer limpiando la sangre del zaguán sin apartar la vista del horizonte. Un anciano rezando con dientes apretados, no por resignación, por filo. Un niño guardando en el bolsillo un cartucho gastado como trofeo de futuro. Esos, más que los grandes cañones, contaron. Al final de todo, el invasor dejó de reírse, el polvo se asentó, el humo se fue, México siguió de pie, y todos entendieron, tarde, que aquí no se entra gratis.